oras na yun. Tinatawag nila. Hello? الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mga bangin siyami at pumamakin ayad na psyumpatan tanong na syudi tanong kapamagusyaya ukaptinu siya tanong si iku paratiya tanong si iku Allah kapupagatan uratanu si iku ditanu siya sabutan udi na si iku kakikipangan ko paratiya tanong ukipapantagan tanong si iku Allah. Mga bangay siyami isya katiru Allah si iku Quran makapantag si iku kipapantag ang tanurun o di na makapantag si iku paratiya tanong si iku Allah nagyang ko to akiatiruan yanun walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون صدق الله العظيم. أيما نجيم قلت أكتر والله أتيون تلتنو ناسو الله na adna mga ingaranian ang mga pipya. Na pamanganikano si iku Allah sang gulalan si isagyam kuto ang mga ingaranian ang mga pipya. Guawatan niyo, ganatin niyo, bugak niyo, sosiranuto, apiakas silairan sumangaingaran wallah siguradud na tigo Allah asiksaan siran balasan siran sa dimapya si kunganin aping galbukiran. Mga urip no Allah, mga bangay siyami, gengay katir Allah, na isa ang mapapadalam si na paganayron na igirap pamangnit tanu si ko Allah, na tawagan tanu si Allah, siya si panggulalan kung mga ingaran yan ang mga pipya. Dataragian ko to katuwagat tanurun sa Ya Razzaq, Ya Rahman, Ya Rahim, syupamangni sa rizki, natawag niya nung syuingaran yan, Razzaq, Ya Razzaq, na rizki akungka, syupamangni sa limu, natawag niya nung syuingaran yan, Ar-Rahman, udi na Ar-Rahim, Ya Rahman, nakalimu na kungka, Ya Rahim, na kalimu na kungka.
Gianan iisa ama pagpadalam, si isa giyang kanan at yun tultan wa sura ayah. Asi ko kapamangnitan si ko Allah, na ayini syubu yanarkitan, ito wag tanurun, na siya mga ingaran yan, ang mga pipya, ang mi'alwi si isa Quran, na gumi'alwi si ko hadith, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua mapapadalam si isa giyang kaya ayat at yung tultano nagyang ko to kinisugo na kitanor no Allah sa awatan tano naguganatan tano pakawatan ng tano ang kuto mga tao apya maliniran piya makasilairan piya makambukagiran sumangay ngaran no Allah. Giyang kanan ang mga tao, piyangaliniran siya mga ingaran ng Allah, na siguradun siksaan siran ng Allah, siguradun ang balasan siran, wallah siya marata, siyawab siyang kuto, kaya pa makasilayairan, kaya pa kang bukagairan, siya ikong mga ingaran, wallah. Mga bangay siya giyang kayaptiro na ilhad, Amya alwis isa giyang kaya ayat pinggal buk o syabagi ko mga tao inisyug wallah agiyang ko to ayamaanan yan nakapagawatakiran na ayabun talai agiyang kaya piroon ilhad na paganayron nagyang ko to pembetuniran ko ba sa Arab siya ta'til ayapiroon na ta'til nagyang ko to adang kakaparatiya si ko sifat o di na ingaran ng Allah na aya kabituaro na ta'til nagyang ko to ta'til na makasusulid si isagyang ko to petiron ilhad kadua makasusulid si isagyang ko to petiron na ilhad nagyang ko to petiron at ta'wil aya petiron na ta'wil nagyang kuto kiyaw siyang kasi isagyang kuto sifatu Allah udi na ingaran wallah siya piyakalyong ka si isagyang kuto maana agyang kuto sifa ka inalinan ka sa maana agyang kuto ay maana niyan na sifa ay barat yan nagyang kuto ay maana niyan na kialo yagyang kuto wajh ay barat yan nagyang kuto bias na payakap maanang ka sa ayamaanan niyan na limo o di na gagaw na giyang kutwa kialinang ka si isa giyang kutwa maana agiyang kutwa wajh sa salaka wa piyakip maanang kaon na makasusulid si isa giyang kutwa pero na ta'wil na giyang kutwa ta'wil na ayamaanan niyan na makasusulid si isa giyang kutwa pero ilhad. Udi nagyang ko to ayamaanan yan na lima, amya aloy, si isa Quran, apad ko mga sifatu Allah, na piyakap maanang ka sa ayamaanan yan na kudra, udi na gaga, nagyang ko to, kialining kaun siya maana, sa ayapiyakip maanang ka si isa gyang ko to lima, na ayamaanan yan na kudra, na giyutwi isa apetiroon at ta'wil, nagyang ko to dataruto, na makasusulid si isagyang kuto petiroon ilhad ini syapar wallah udi na ini syug wallah syug kaawata si isagyang kutuan di dataruto mga tao diiran panaawilan diiran pangalinan diiran pamakasilain agyang kuto ayamaanan yan na mga sifatu Allah udi na gyang kuto ayamaanan yan na mga ingaran Allah kadiiran pangalinan siya maana agyang kuto ayamaanan yan na sifat wallah inaloy wallah sa Quran udi na inaloy o Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ko hadis yan padepan makasusul si sagyang kuto ayamaanan yan na ilhad na gyang kuto petiroon at tashbih ayamaanan yan na gyang kuto at tashbih nagyang kuto diing kakapangibara diing kakapakambuntal o di na kipsaginda na ka
si isyagiang ko to mga sifatu Allah, o di na mga ingarano Allah, si iku sifat o kaadnian. Nagyang ko to akip syaging di anakawan, o di na diing kakapakambuntal, si isyagiang ko to mga sifatu Allah, o di na mga ingarano Allah, na giuti beter o na tashbih, o di na tajsim, o di na takif, na makasusul si isyagiang ko to ayama na niyan, na beter on ilhad. Padapun makasusulit mga bangin sa misi isagiang ko tapiteron na ilhad, nagyang ko tapiteron at tafwid al-ma'na. Aya piteron na tafwid al-ma'na, nagyang ko to aya ma'na niyan, na sumaan na agyang ko to aya ma'na niyan na sifat, o di na ma'na agyang ko to aya ma'na niyan na ingaran, inaluyo Allah, o di na inaluyo Nabi Tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siing kay ni tayako, si ko Allah, sukat tawi si isagiang ko to, maana agiang ko to, ay maana niya na sifa, o di nagiang ko to, maana agiang ko to, ingaran, na giuti petiroon, at tafwid al-ma'na. Ay barat yan, nagiang ko to, pamaakya yun Allah, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. So Allah, na siyan mitekna, siyan mipuntaw si isagiang kanan, akapuro ano arash, na susabagi na ay ini tafsiriran ro na syawalla imatau kumaan agyang kanan ayat nagyang kanan andi dataranan nagyan ni petiron at tafwid al-ma'na udi nagyang kuto ayama na niya na kialo yagyang kuto ayama na niya na wajh buntad na syukang girong ka asyu Allah imatau kumaan agyang kanan wajh dita no kataw ni maana agyang kanan awajib na makasusuldanan si isagyang kuto petiroon at tafwid al-ma'na nagyang kanan at tafwid al-ma'na na makasusul si isagyang kuto petiroon ilhad ini siya paro Allah uli na ini subu Allah agyang kuto kaawata kundi dataranan ang mga tao siyang kuto akyatero anyanon siya وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Mga bangin siyami, at pamamakin. Giyang kaya mga tao, aping galubukira na giyang kaya ta'til, ago giyang kaya petiroon na ta'wil, ago giyang kaya petiroon at tashbih, o di na tamthil, o di na takif, o di na pinggal bukira na giyang kayo pama na tafwid al-ma'na o di na giyang ko to ay maana niyan na tahrif kaya pa makasiles isa giyang ko to mga sifatu Allah o di na mga ingarano Allah na ayas siya bapai mga bangin siya mga bangin siya miya pumakinig na sabab siya kagigiyang kaya mga tao na piplanwiran inyawi dira na akal, agyang ko to kato kawiran si isa giyang ko to hakika, giyang ko to kamamataan ni si isa giyang ko to sifat, o anto na ibuntaliran. Sawab si isa giyang ko to kiyang kinyawi dira orang ro akal, kiyang galbukairan nun, kiyang planwairan nun, siya andaman na yan, ayama na niya, nakato kawiran si isa giyang ko to, ayama na niya, nakamamataan ni siyang ko to mga ingaran Allah, o di na giyang ko to mga sifatu Allah, na miyata busiran si isa giyang kuto petero na ta'til, o di na giyang kuto ta'wil, o di na giyang kuto tafwidul ma'na, o di na giyang kuto tahrif, o di na giyang kuto ayamaanan yan na tajsim. Mga bangin siyami, giyuto'y sabab, asunabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ini siya pariyanar kita no, agyang kuto ayamaanan yan na di itano ka pamimikira. Di itano ka pamimikira na, di itano ka planwa siyang kuto, akato ko itano po kamamataan ko mga sifatu Allah, o di nagyan ko ta mga ingarano Allah. Isa katiro na bitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang kuto tigi na tafakkaru fi ala'illah, wala tafakkaru fillah. Ikadua katiro yan, nagyan ko ta katiro anyanun, satafakkaru fi khalqillahi wala tafakkaru fillah. Gian kaya hadith na pianutulai o isa ko mga muhaddithin asyaki ini at-Tabarani, gian kaya hadith na hadithun hasan.
Ayama anagiyang kaya hadith amya aluitanu na Peter na bitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayadi inyo pamimikirana na sumangalimu Allah. Ayadi inyo pamimikirana na sumakaadno Allah. Sa uban niyo di pamimikirana agiyang kutwa ayama ananiyan na dhatu Allah. Uli na giyang kutwa kamamata ni si isa giyang kutwa ayama ananiyan na mga sifatu Allah. Sabab sa daawkit abatano ka ketukawi si isa giyang kutwa ayama ananiyan na kamamata ni si isa giyang kutwa mga dhatu Allah o kutwa dhatu Allah. Uli na kamamata ni si isa giyang kutwa ayama ananiyan na mga sifat o Allah. Miya aluitan siya miyaw na ay wajib si iku muslim na giyang kutwa kuwaan yan sa pamikiran yan. Iba niyan di maplano o ande manay makna niyan na katukoy niyan si isa giyang kutwa kamamata ni si isa giyang kutwa mga sifatu Allah. Sabab siya kagi umaplanwanan manusia miawidan na akal manusia na ketabu si isa giyang kutwa isa sang kutwa miyang aluitano Saudi matabu si isa giyang kutwa ta'til na ketabu si isa giyang kutwa ta'til ta'wil na udi matabu si isa giyang kutwa ta'wil na ketabu si isa giyang kutwa tajsim udi na tashbih udi na takif udi na ketabu si isa giyang kutwa ay makna niyan na tafwidul makna na giyang kanan miyang aluitano mga bangin sa misara mga bangin sa miya pumakinig na paled na nan ini sapar o agamat tano agama Islam. Mga bangin sa mi pamamakinig. Diyan kay mga sifatu Allah na isa kailangan sabutan tano na gugiin na tatarima na iyong pamikiran. Asudi ikapakat lagi-lagi o mga ingaran na kinauba ay maanaw to na sudi ikapakat lagi-lagi o mga ingaran na di magkandata-datar kaplagi-lagi o buntal yan. Buntal o ay maanan yan na siya. Kapag kaya di makaplagi siya ingaran, ugi na siya buntal ng bida. So kamamataan ni ron ng bida. Ay maanan yan na giyang kutwa sifatu Allah. Na siya kaniyan na khaliq, siya kaniyan na Tuhan, siya kaniyan na miyangadin. Siya itano na makhluk, inad, na siya wapro na tatarima anong pamikiran. Ay sifatu Allah na bida ang sifat o ayamaan niyan na miyangadin. Na kapakaya idan ikapakang pelagid uingaran, ugiid na ayamaan niyan na subuntal yan na ayamakna niyan na tantub na mamuatan ayamakna niyan ng bidaan sa datar o kapkilitan ron o kamamasairon o kapkilitan o ayamakna niyan na mga syai'a inadnu Allah. Ay barat yan na o pamana sa mga tao, mga manusia na adna buntaliran, adna wajhiran, adna biyasiran, na adna mga padainadnu Allah ayamakna niyan na adna mga biyasiyan. Inwagiyang kutwa kaya pakaplagi-dagiyang kutwa ngaran. Ba ay makna niyan na lagi-lagi subuntalo mga biyas o ay makna niyan na mga kaadnay nadno Allah. So kay ilayatan ron o kaya pangadno Allah si isa giyang kay dunia na di makaplagi-lagi suwaya makna niyan na mga suway ngaran ubiid na si iko pakatana ng bida-bida suwaya makna niyan na buntal. Na umiyakang bida-bida subuntal o ay makna niyan na inadno Allah. Na ande manay kapakaplagidang kasi iko ay makna niyan na sifatu Allah. Agusu sifat o ay makna niyan na inad niyan. Mga bangin sami at pamamakinag. So agamat tano agama Islam na daaban yan pianutul. Gudaaban yan minitaling ang mga mustahilat. Diterima ano pamikiran. Ayamataan na so agamat tano agama Islam na ayamaan niyan na minitaling yan ang mga syai. O di na miya panutulian ayamaan niyan na mga syai. Ayama na niyan na kiyabarang panganon siya pamikiran. O gaid na kinabapya ka mustahil o ayama na niyan na akal manusia. Datar o ayama na niyan na mga sifatu Allah. Agus yung mga ingaran o Allah. So mga sifatu Allah na tatarimaan o pamikiran manusia. Tatarimaan o akal o manusia. Kalangwan sifat o Allah ayama na niyan na inaluin niyan na sifat ang mga pipya.
sifat aya makna niya na mga kompleto. Ugay na siya manusia, siya akal o manusia, na si ikia barang pangisi ikwaya makna niya na buntan. Ay di kegaw akal o manusia, nang kuto aya makna niya na kapakaperupaan niya, na ugyang kuto akatukawin niya, si isagyang kuto aya makna niya na buntan, udi na hakika, agyang kuto aya makna niya na mga sifatu Allah, udi na gyang kuto aya makna niya na mga ingaran niya. Mga bangay sa miya pamamakinag, patut sukatukoy tanuron na mga sifat, agus mga ingaran na telo api susunan niya. Paganayron na mga sifat akumplito, mga sifat akumplito, adid aban yang pawi. Giyang kanan ang mga sifat, ang mga kumpleto, na sukya aluyawn o Allah, ang sukya aluyawn o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na piti pasalian. Piti pasalian. Agiyang ko to aki aluyan yan, kung mga sifatu Allah, agus yung mga sifat, mga ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab pero, na di kapatut si iko kaubaluitan ng mga Muslim, ibaad apakisipat tanu si iko Allah, ada ba niyan dalil si iko Quran, o di na da ba niyan dalil si iko hadith. Kung di kapatut, ibaad na pakipagingaran tanu si iko Allah, ada ma'aloy si iko Quran, na buda ma'aloy si iko hadith, sabab siya kagiya, so mga sifat akumplito, mga sifat ang mga pipya, mga ingaran ang mga pipya, na inaloy o Allah, na inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa piti pasaliran piyapya. Sa di ka pakai sukaw maniron, na di ka pakai suaya makna niyan, na kalbatiron, sa salin sa kialoy niyang ko Quran, o di na kialoy niyang ko hadith, o Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wajib suaya makna niyan, na kaparatiya tanuron. Kadua, si iko mga sifat, na mga sifat kurang, mga sifat di makatataruto. Nagyang kanan ang mga sifat ay makna niyan na kurang o di na di makatataruto, na daanan aluyaw Allah sa baniyang pitipasan. Buda aluyaw Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa baniyang pitipasan, agyang kanan ay makna niyan na mga sifat kurang. Augiyang kanan ang mga sifat ay makna niyan na di makatataruto. Sabab pero mga bangin sami na so kaubaluitan ng mga Muslim na langwan as sifat kurang. Langwan as sifat ay makna niyan na di makatataruto, na so kapag kadaatan ron si iko Allah, na kanaubag kailangan sa dalil. Oy, aya kailangan na giyang ko to sifat, kakagigiyang ko to ang mga sifat ay makna niyan na di makatataruto, maka mga sifat ay makna niya na Quran, na ayak ki aluyon ng Quran, o di na ayak ki aluyon o Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na timbre. Ay ibarat yan, na ang kutwa kiatiroon Allah sa Quran, laysa kamithlihi shay, wa huwa as-sami'ul basir. Ay makna ini na si Allah, na da'ban yan datar as-shay. Giyang kutwa kaya giro wallah alaysa kamithlihi shay, na ayama na niyan na giyang kuto kaya pakada niyan ko ginawa niyan ulang-ulangwan usipat akurang. Giyang kuto kaya pakada niyan ko ginawa niyan ulang-ulangwan usipat ayama na niyan na di makatataruto. Oy, ay barat yan na giyang kuto ayama na niyan na sifat manusia, ayama na niyan na di makatataruto, na wajib berkaitan ko kaubaluitan ng mga Muslim, ayama na niyan na di tanuto mapakisipat si ko ayama na niyan na Allah. Ay barat yan na giyang ko to ayama na niyan inusyu Allah, giyang ko to di kapakagaga, sifat to ayama na niyan na kurang, sifat to ayama na niyan na di makatataruto. Inu mga diagiyang ko to kapag kadaatan ron si ko Allah.
kailangan tanu sa dalil, di tanu kailangan sa dalil sa Quran, di tanu kailangan sa dalil sa makapupuong ko hadith Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab kugian ko to ay makna niya na sifat na sipatut to Quran, sipatut to di maka tatarutuk na giang ko to kapagawa tatanurong kapagada tanurong si ko Allah na di tanu kailangan si isa ay makna niya na dalil. Ikatlo, mga sifat mga banginsami na mga sifat ay makna niyan na di mapeter iba sifat tamarata, na di man mapeter iba sifat ay makna niyan na kwa iba sifat di makatataruto o di mapeter sifat tamapia ugaid na di mapeter iba sifat amarata ugaid na di ba niyan dalil sa Quran, na di ba niyan dalil sa hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Giyan ko to akipagisian nagitan si isa giyan ko to ay makna niya na didataro to sifat ino gi sifat ta iwallah ang kaidatara ya sifat ta ya mapya ugay kena uba di makatataro to sifat ta ya kena uba marata ino gi ibay ni sifat ko mga sifat to Allah ayasum bagro mga banginsami na su Allah imata di kepakai iba tanu tantu asifatu Allah, na budi mang kepakai iba aya makna niyan na pakada tanu siku Allah, jawab sakagi so sifat aya makna niyan na kena ubah marata, na giang ko to katento na sifatu Allah na kailangan tanu sa dalil. Giap manang ko to aya makna niyan na kapakada tanurun siku Allah, na aya ni sugur kita ngo pakadaan tanu siku Allah mga sifat, na giang ko to mga sifat aya makna niyan na matatang kedagian ko to karata iyan, matatang kedagian ko to aya makna niyan na diniyang kapakata tarutup, matatang kedagian ko to aya makna niyan na kabubaluy niyan sifat akurang. Na giang ko to aya makna niyan na sifat aya makna niyan na di mapeter iba aya makna niyan na sifat di makatatarutup, di mapeter ibagi na sifat aya makna niyan na kurang, di mapeter ibagi na sifat amarata, na aya makna niyan na giang ko to kipagisi ener kita noron na aya sembagutu aya makna niyan na korek ko kasimbagatan noron na su Allah imataurun. Dia kena mapeter ibagi ina sifatu Allah, budia kena imapeter igi ina di sifatu Allah, su Allah imata usi ikoya makna niyan na ginawa niyan, su Allah imata usi ikoya makna niyan na mga sifat yan. Giri iya makna niyan mga banginsami, iya makna niyan na kiyang bagi-bagi kaya mga sifat, oay kuka kipagisi anar kita noron sifat makatatara sifat mapia sifat kura marata sifat di makatataruto sifat aya makna niyan na mapia udi na ugi ina da banian dalil sa Quran, na budak banian dalil sa aya makna niyan na hadith sa bagi ina sifatu Allah, na giang kanan ada taranan sifat na kailangan adi tanunan kang gegaanan sa aya sumbaganan na su Allah imata usi ku ginawa niyan uskay iskanian imata usi ku aya makna niyan na mga sifat yan. Mga banginsami isa kailangan su kapakarya giner kita no na su mga shay ini sandal si iku Allah, su mga shay piyaka sandal ini tumpok si iku Allah, na su mga shay ay ini tumpok si iku Allah mga banginsami na dua ka klase. Paganayron na shay ini tumpok si iku Allah, agyang kutwa shay ini tumpok si iku Allah, na kapakaya makatitindig ginaginawa niyambu. Ay baratian na agyang kutwa Abdullah, udi na Baitullah, oripen wallah, ودئنا ولي والله ودئنا خلق الله كأدن الله. Giang kanan andi dataranan ang mga shay ay initumpok si ku Allah pakai makatitindig maadin ginaginawa niyambu na giang kanan kinitumpok nun ku Allah
na syuti gubu bahasa Arab idafatu tashrif. Ayakini tumpuk nun si iku Allah na syabab ku kapian yan. Kena uba ayakini tumpuk nun si iku Allah na bagitu na sifatu Allah. Oh. Ayah maknanya nagiang kutwa masjidullah. Nagiang kutwa kya kini tumpukan si iku masjid si iku Allah. Agiang kutwa masjid na kepakaya makatitin tiga gina-ginawan yang na anda sebab kini tumpukan ku masjid si iku Allah. Na sebab ku kapiaw masjid. Sebab ku kalaipangkatan ku masjid. Na ini tumpuk si iku Allah. Datarapan o aya maknanya na abdullah. Uripan o Allah. So uripan manusia na kepakai makatitindig. Agina-ginawan yang bu. Na sabab ko aya maknanya na kapakatitindig yan, kepakai makatitindig, agina-ginawan yang bu. Nang kutwa kinitumpukan ko uripan si iku Allah. Na kena ubaya kinitumpuk nun na ba, aya sabab na bas kanya na sifatu Allah. Aya mataan na aya kinitumpukon siyang kutwa uripan si iku Allah na sabab siyang kutwa kala idaradat agiyang kutwa manusia. Sabab siyang kutwa kapya agiyang kutwa manusia. Sabab siyang kutwa kapkubay Allah si isa agiyang kutwa manusia. Ay pinaibaratian ng kutwa Rasulullah sugu Allah. Na inuag yang kutwa Rasul ay initumpok si iku Allah. Syai'utu makatitindig gina-ginawan yang bu. Nagyang ko to ay makna niya na kinitumpok yan si iku Allah. Na aya kinitumpok yan si iku Allah nang ko to tigba siya araba idafatu tashrib. Syawab siyang ko to kapya. Syawab siyang ko to kalaidaradat. Agiyang ko to manusia. Giyang ko to rasul. Giyang ko to syubu Allah. Datar penagiyang ko to baitullah. Walay Allah. Oh. Ikadua syai ini tumpuk si iku Allah na syai kena dipakatindig ibagina-ginawan yang oh dipakatindig ibagina-ginawan yang ay ibaratian nagyang kutwa sam'ullah ay makna niya na kanigwa Allah basarullah giyang kutwa kailayu Allah nagyang kutwa hindi datarutwa syai mutadataragiyang kutwa kanig na diyutu pakatindig siya bagina-ginawan yang Nagyang kutan di dataranan asyay na ayakin itumpok yan ko Allah na idafatu sifa. Gitu na mga sifat to Allah subhanahu wa ta'ala. Ay makna niya nagyang kutwa kang girawang ka sam'ullah. Nagyang kutwa sama' kanag na ay makna niya na sifat to Allah. Nagyang kutwa ay makna niya na basarullah. Nagyang kutwa basar na pelutusi siya gyang kutwa ay makna niya na sifat o Allah. Giyang ko to ay makna niya na wajhullah. Uway. Giyang ko to ay makna niya na bias. Uway. Na giyang ko to kinitumpok yan si iku Allah. Na ay kinitumpok yan na sifa. Ay makna niya na sifat to Allah. Jawab siya kagis wajh na di kapakai iba makatitindig. Ay makna niya na subu-subuntal. Uway. Subu-su ay makna niya na bias. Datar pinagiyang ko to ay makna niya na yadullah. Nagyang ko to ay makna niya na kinitumpok agiyang ko to ayad si iku Allah. Nagyang ko to kinitumpok yan na yad sifa. Ay kinitumpok yan na siyang ko to kaubaluin yan as sifatu Allah. Giyanan mga bangin sabi isa at tinudan tanong si iku mga siyay. Ay makna niya na kitumpok si iku Allah. Agiyang kanan ay makna niya na dua. Mga bangin sabi isa kailangan agyang kutwa kapakarayaga tanurong. Nagyang kutwa miyak pamagusay tanong at talo ka klasya tawhid. Tawhidul rububiyya, tawhidul uluhiyya, tawhidul asma'i was sifat. Inugyang kanan at talo. Agyang bagi-bagi ako tawhid. Baaya maananan na ipagisir ketanwanan si ikwalungan amawri. Asyutaw adinya na ng katawanan ka na ng mga ingaran na di pagkasurga. Oy. So tawadin yang katawan ni Peterun at tawhidul rububiyya. Din yang katawan na giyang ko to tawhidul uluhiyya. Din yang katawan na giyang ko to tawhid al-asma'i was sifat. Ba ya makna to
na siya tahu adinya nanan kesimbag na di pagka syurga pagkaliyo si iku Islam makararad si iku perhatian yang si iku Allah siya dataragian kutwa kawajib siyang kutwa katukoy muslim si isagian kutwa simbaga man rabbo kakagi ipagisiinan wallah ipagisiinan ku manusia si iku alungan amawri man rabbuka man nabiyuka wa ma dinuk akailangan akatawan tanu si simbagay oy banda tarana nagugian kana na kiapa kayang bagi-bagi si iku ay makna niya na tauhid siya telo bagi at-tauhidul uluhiyah, tauhidul rububiyah, tauhidul asma'i was sifat. Baad na dalilanan sa Quran asyo tauhid na pimbagi-bagi sa telo. Kailangan asyo kailangan ko Muslim katawan yananan. Kailangan si iko Muslim amilang agyananan. Siyawab siya kagi pagisiun si iko alungan amawri o pira bagi siya tauhid na uling ka masimbag talo bagi siya tauhid na pagka naraka si manusia, di pagka surga si manusia. Mga bangin sami, giyang kanan na kiyang bagi-bagi isa giyang kanan at tauhid. Na waya pagiliatan no, na siya dalil. Si isa Quran, o di na dalil sa hadith. Baad na mi aluya ayat, apitero yan na siya tauhid na tloka klase. Odi na baad na miya aluya hadith apitero yan asyo tauhid na tloka klase mga bangin sami da miya aloy ayat na guda miya aloy hadith o nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayamataan na siya mga ulama na an kasabuti piya-piya agyang kutwa kapagay siya sa atan si iku Allah na piti pasaliran agyang kanan at tauhid kaan kasabuti piya-piya wa anto na kapag anto na ibuntal akapagay siya sa atan si iku Allah subhanahu wa ta'ala ay baratiyan na siya mga siyay si isagyan kaya dunia para kasabutan agyang kutwa petero unawalay anto na ari petero unawalay na aya petero na walay na adna binta na iyan adna paitaw niyan adna kalabiyan adna pula usiyan adna atapian adna balkonin niyan para kasabutan piyo-piyo anto na ipetero na walay okay ugayid nagyang ko takapitero ang kaon siya adna walayakan nakisabutan no to ugiid na para kasabutan o diyon makasasabutuan to na ipitero na walay kakagi na ubalang wataw nasasabutan yan o anto na ipitero na walay na dataranan agyang kaya tauhid mga bangin siyami giyang ko to akapagay siya atano si iko Allah anto na ibuntal akapagay siya atano si iko Allah na ayabun talagyan ko to kapagay siya sa atano si iko Allah na manggalibugtan wagyan ko to atano paganero nagyan ko to ayamaan yan na mapakay siya sa atano si iko Allah si iko mga galibugyan sa di tanong misa ko to si Allah si iko di tanong misa ko to ko Allah so api anto na siya si iko ayamaan yan na mga galibugyan kadua na mapakay siya sa tanong si iku Allah mapakay siya sa tanong si Allah si iku mayama na niyan na mga galubog tanong di tanong galubog na simba sa da misa ko to tanong si iku Allah si iku ayama na niyan na di tanong galubog na mga simba katalo na giyan ko to ayama na niyan na mapakay siya sa tanong si Allah way si iku ayama na niyan na mga ingaran yan mga sifat yan sa da ba tanong ayama na niyan na misa ko to si iku Allah si iku ayama na niyan na mga ingaran yan na si iku ayama na niyan na mga sifat yan sabab bro mga bangin sami na sotaw asasabutan yan agyang ko to ayama na niyan na kapagay siya niyan si iku Allah aya kapagay siya niyan si iku Allah na mapakay siya niyan si Allah si iku mga galibog Allah
mapakaisaysan niyan si Allah si ikwaya makna niyan na mga galubukyan na mga simba, mapakaisaysan niyan si Allah si ikwaya makna niyan na mga ingaran yan, mga sifat yan, na mapian yang pendikataw yagin kutwa mga kutwa telosos na ingaran. Apang betuin siya tauhidul rububiyah, tauhidul asma'i was sifat, o di na tauhidul uluhiyah na insya Allah na pagkasurga sa manusia. Asar kaayamanan yan na sasabutan yan nagyang kuta okay akapakaisaysa niyan si iku Allah na mapian yang pendikataw yagin kutwa ayamanan yan na mga ingaran. Away amya nga aloy tano na insya Allah na kinabuto pakarang si ikwaya maanan yan na kapakasurga yan nagu kinabuto kay sabapi ang kutwa din yang katawisan kutwa mga ingaran ay kailangan na sugal bukyan na mapakay-isaysan yan ng Allah so paratiyan yan na mapakay-isaysan yan ng Allah na kinabuto kay sabapi si isagyang kutwa ay maanan yan na kapakanar kayan. Inutanwa yung mga banginsami inusay kakagi ay nakatuon si iku mga tao. Ayak kabasairan nagyang kayat telu bagi tauhid na ini siya gindiran si isagin ko to ay makna niyan na Trinity. Oy, pamana parati agyang kayo pamana mga Kristiyan na mawatan ang bida niyan mga bangin sami saranaw. Oy, mga bangin sami pamamakinag. Ay sa wapian nagyang ko to Trinity na kanabaw to mga sifat. Oy, kam bida-bida uto ang mga kaadin. Kaya petero na Trinity, nagyang kutwa so ab, so ama, ikaduna so ibn, so wata, ikatlo ng kutwa Ruhul Qudus. Oy, nagyuti petero niran at Trinity. Ayam analian ang bida-bida uto ang mga shay. Nagyang kaya tauhid na telo kaklasi na kanabay ning bida-bida kapanakpalaid na imanunumpang si ikwaya maanan yan na Allah subhanahu wa ta'ala. Gito mga bangin sami ay maanan yan na opama na kambida na giyang kanan aptero na Trinity agu giyang kayo pama na kiyang pagi-bagi siya giyang kayo pama na tauhid sa telo bagi. Mga bangin sami upman waya pag-isian yung na ino mga day at nadalilai agyan kayo pa man at talwa tauhid kukyang bagi-bagiyon na ayama petero Amerika ng mga bayin ng sami na ad nadalilai siya Quran. Oy, ay sa dalil nagyang kuto ayama na niya na kiatero on Allah si isa Quran. Oy, mo to kiatero on Allah si isa Quran law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Ayama na agyan ko to akatir Allah si isa Quran. Diyan ka ayat at yung tultan na upama buatig Allah kaadna mapapadalam si iku mga langit tagu si iku lupa. Ang mga Tuhan aliw ko Allah na mabinasya man siya mga langit. Mabinasya man siya mga lupa. Oy, upama kaadna mapapadalam si iku mga langit agu si iku mga lupa at Tuhan asalakaw si iku Allah. Giyang kanan ayat mga bangin sami na ayamaananan na giyang ka ayat telo apya magusitanu na ayabu kaadnanun na su Allah. Ayabu makasisipatun na su Allah. Giyang ko to ayamaanan yan na mga ingaran yan. Awiyang ko to mga sifat yan. Kaupa makaadna ketoon asyay. Masisipat yan na giyang kanan na mga sifat Allah na ayari sultan yan. Na ayamaanan yan na kabinasa sa langit, na kabinasa sa lupa, kakagi adna ketoon adataru Allah siya buger, adna ketoon akadataru Allah siya kapagkaguga, adna ketoon adataru Allah siya ayamaanan yan na kapasan, na sawab siyang kuto, adna ketoon adataru Allah, rimbang Allah si iko kabuger, si iko kapasan, si iko kapagkaguga, na ayari sultan yan, na kabinasa sa mga langit na kabinasa sa lupa, sabab siyang kutwa dikap surut-surut, agiyang kutwa mga Tuhan, ang mapapadalam ko mga langit, na gumapapadalam si ko mga lupa, kagaw umali isa. So ay maanan yan na kang galibukan yan, o mapipikirian apang galibukan yan, imbinasa yan si ko ay maanan yan na padiyan. Ay pinakatir wallah, mga bangin sami, nang kutwa kiatiro ng Allah, mattakhadallahu min waladin, وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض وسبحان الله عما يصفون.
Ayama na agyang kanan akatero wallah si isa Quran at yung tultano na siya Allah na dakwa siya ayama na niyan na wata. Siya datar ukiatiroon ayama na niyan na mga Kristiyan. Siya Allah na daaban yan Tuhan. Si isa gyan kaya mga langit na busi ikulupa. Idha la dhahaba kullu ilahin bima khalaq. Kaupama atigu Allah. Kaadna Tuhan. Aliyok wallah. Si isa gyan kaya pamana mga langit na busi ko mga lupa na ayak krisultan yan na kabina siya sa lupa, nagukabina siya sa langit. Sawab sa kagi umani Tuhan na kuan yan suwaya maanan yan na inad niyan. Inad niyang kulangit na inad niyang kulupa na makapambulag-bulag sa mga langit, na makapambulag-bulag sa ay maanan niyan na lupa. Na giyang ko to ay maanan niyan na daanan kaadin, daanan kang gulaw, kang gulaw la, na makapamaanan mga oripno Allah, mga bangin sami sa ayab Tuhan. Na syawallah askanyan ikir ko mga langit, na kuskanyan ikir ko mga lupa, na giyang kanan ayat, na makang gugunan na usi-isa giyang ko to, piyamag usitan o ayamaanan yan, na talwa tawhid, way ang ko to tawhid rububiyya, giyang ko to tawhidul uluhiyya, giyang ko to ayamaanan yan, na tawhidul asma'i was sifat. Mga bangin sami, bala-bala siyang kanu wallah ko di niyo kapamakinga, ko usayan tanong ko kapukat tanor ko parati tanong si ko Allah, kapkat tanong si ko ayamaanan yan na parati tanong si ko Allah, sa siya kubugman temana, siya makatutuk na tanong man si ko mga padaoras. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. MasyaAllah. Hayakallah ya akhi karim. MasyaAllah. Ang dami na gusto pamumuluan na